Ya police, ushage grand shot ya police. Manzi goes, Mfukeng! Yabo! Hey! Sinemzuzwana ke 38. Usithela ngamanzi uyaliphasa inet ngentemi. Ushaya cross Marem. A police wakama billet ya police. First game yakhe ya police mapakaniya washaya igoli. Kuyona ke lapho ke MTN 8. Fika le pass Mbukeli ungathi ufunani. Hayi kodwa Mfukeng hayi. Befisa mhlawumbe ke wapholi angashaya icross angangena ngaphakathi. Ngizokwazi nami ukumaka mangabe sondela la eduze. Sibili kwetinat. Nala ke tsoke a police bemvimba ke police khona chick. Eyesibili eyawo mapakaniya. Ngoba abadlali abaningi mapakaniya bayaskora. Sibili a police jiyeka mnandi ke police Mbukeli bheke ya police avale phake Dionot uyedwa ke sibili thola ngapha ke police uyadansa ke police wawo ke mabhakaniya Dionot esuka lapha ke kuyona ke TS Galaxy a police Butum a police sala phansi ke Mfukeng a police bemvimba lapha yena ke uMaqwele kulapha ke free kick amabhakani tabana wathi zewamshe sibili a police Jenwing but a police bemvimba ke police connectus Moremi yena skate throwing speed bemvimba ke Sibiya once again unombembe ke free kick inikeza ke abafana bes10 Gapanga ku touchline thala lapha yena ke a police Mfukeng kulo pasa lapha yena ke Mfukeng jiyeka mnandi ke sibili a police but bena skema ke free kick Dionoto uthola ngapha ke police zamushaya police Orlando Pirates. Nothing. Lamontville. Golden Arrows. Shaiko lake lesihlanu ke police. Kule season ke kuona ke mapakaniya. Phela phela nje lapha ke. Apha ku 45 yards. What dive goalkeeper. Mayoba la Kaleneti. Ayisobanzima ngempela ke lapho Mbukeli yona ke iLamontville bona abantu sibakamba kanje amabhakaniya mangikhumbula kahle la ashaywa khona elida ngothunini aphasa mkabili yaphambili ngejubana ke Dionot waphasa kamnandi nala ke thuba a police kokelvimba ke lapho ke Bheka lapha ke Mfukeng lithola ngapha ke block ya police a police nansi ke goes ngoba livimba lapha ke yona ke Arrows Bema zibhoke na ke Mfukeng a police uyaphambili ngejubana ke sibili a police ugena ngapha lapha ke a police iphela phakamisa police ufuna ke umbuthuma goal kick uyaskora ungathi ufunani Beba ke phansi baba nikezeke lapha yena ke Mfukeng Global Vimba kugena kuya Police
Toloke i-throw-in yamapakaniya ngaphanga kwe-touchline. Angibheka nje makenze umshintsho ko-coach. Esikhobeni sesibili-ke yena-ke laphana-ke uNcidi. Moreno. Police. Bemvimba-ke Mbuthuma. Jenwick. Police. Hamba bhekile. Musa ukuhlala ndawonye Mbuthuma. Ushaya iphasi kuyena-ke Mfukeng. Unayo isapoti kaMoreno. Toloke siyema Mapakani. Hamba ngapha ke-Dionot. Fake ndaba kunejubane ngizolithola. Bayamnika Dionot manje. Sibheke Dionot uyavalapha ngapha-ke Mfukeng. Ungena ngaphakathi ngesidumbu lapha ke-Dionot. Police emvimbi kwa-Police. Wathi-ke uNompempe kuzoba i-drop ball. Hayi akakalizi lapha-ke ushintsho. Police. Ngapha-ke Moreno. Watrapa kamnandi Moreno ngapha. Police. Usuke lapha kuwona matatsansa Pitori kuya-Police. Dionot. Jenwick. Sabonga sigala sibheka mazibhekile lapha-ke. Stone. Zamushaya uyageja lapha-ke uDlamini. Police. Kasa kamnandi wa-Police. Uthola manje lapha-ke uMfukeng. Ayiswaluzi lapha-ke i-Chiefs la kulenkundla ngithunile. uJomba sekaskore lapha-ke igoli elilodwa. Nawe wenza-ke i-save. Nawe une-2 mhlawumbe uwin lapha ku-80,000 rand. Gas. Bemvimba-ke ugasa-ke Mfukeng. Uyaliteka ibhola-ke manje-ke Mfukeng. Kumgca we-center. Bangathatha uGolistani-ke Mapakaniya. It's 4 against 2. Uyaphasa ngayo lapha-ke. Police. Uyajika Police. Uyawaseva amadoda. Police ibhola balifile. Thola ngapha-ke uLamthuthu. Diong. Zamushaya. Ulashaya imali. Police lo. Bayayigebhuli lapha yona-ke mbukeli iLamontville Golden Arrows ezingamagebhula madoda 5 Arrows no ake sibheke le bhola mbukeli hayi la beshaya ngempela ke Dion follow up waliphasa-ke inethi ke Police shaya igoli lakhe elesibili ke Police namhlanje hlengapha-ke Mfukeng elinye-ke igoli umkhonto kokwazi ekhaya Mapakaniya enenhlanje the last week umkhonto wakwazi ekhaya-ke lapha bedlala ne-TS Galaxy kulela viki empeleni umbunjana namhlanje uMakhwele uyayivuma induku manje-ke yina-ke lapha-ke Mncidi wathi-ke uNompempe-ke uphela kanjalo-ke umdlalo-ke mbukeli yingenkathi beshaya-ke iMarumo Gallants kule nkundla ngo-8-1